Mbuya mono omwanche omorigereria o Getembe Television ase okogenderera korigereria na kobwatia emeroberio ao ao ere iga iga Getembe Television. Ngochi tore gokwanera igoro ya antenatal visits, eki na ekenyamorero, ekiriniki abagusii bagoteba ekiriniki, omosubati ekero anyorire oborito nkoenda are ekiriniki. Eki naki togochi gokwanera obuya bwa ekiriniki naende ase ki ogwenerete kogenda ekiriniki ekero kwabeire morito. Kwaereswa, maereso naro okoegwa. Okobina nokoibora nakio togochi gokwanera rero aiga Getembe Television. Nakwariganire togende amo rinde torigererie okobina oko iga nokoibora ng'aki gokoba naende emechando ki egochi yacha ekero omosubati akobina na koibora. Multiparous, abang'ina baria chinkong'onta Eh, babe bana babere bono batato. bamanyete, Eh. abana bakabaikera batato bane batano bono oyio namanyete. Na kare bakanyorire bakanonya Mpaka kumi na mbili. ikomi. Yes. Sokoro iga abwate abana seito nkare ng'inyorete tata ba- barenge mosiri emerongo etato. So, totarendeti enchera tokomenya na okoragera gwaito, totarieti chindagera chigwenerete koriegwa, totati abana baito abake, you know omwana oyo oiboirwe, oiboirwe Obwate abana mbare abakoiborwa emiaka ekere emeke, lakini onyore ng'a mwana oyo taikogonka buya. Gose osukire emetienyi gete yaikire, after gose emetienyi ebere iga etato, omwana natagete achake gosmile ake iga, mwana oyo tari gosmile. Omwana oyo bono baadaye agochia otaka gochaka Gotumeka gokwana omonwa oyo bono. Gotumeka omonwa oyo omoe satisfaction. Nabwo baria togoteba abange banchete gokora gossiping. Gose anate example, Eri yachire buya. anate example ekero omwana amisiri koba satisfied at this oral stage, nabwo baria okonyora kamwarina gose entrance line gose ena gose gari ende yonsi mwarina korwa gusii kogenda Nairobi, kama okorina korwa aria estage ochakire koria chinchugu nabwate na esoda na amache. Ogoika keumbu ogore omosie. Mogoika onye nkaburong'i ogora gose ne rinanasi, naende mogoika naro kobada ere nkoragera are. Onasemi, asemie omwabo, naende eanche bwanchwe. Genderera korigereria Getembe Television, omoroberi oyo iga nigo okorokwa Okomenya Okuya Kebochenu. Okoretwa nainche Janet Nyamwamu, na abanyagitari ao ao lakini ase bono iga igo onde na omonyagitari korwa aria Nyamira, enyagitari ene ya Nyamira okorokwa Doctor Timothy Ombati Mokua. Ogende ororo nokomonyora. Mbuya mono, genderera koba na Getembe Television.